Asasakka qaaqqusat. Ullumikkut ulloq nunatta oqaluttuarisaanerani ulluuvoq malunnaatilissuaq. Uagutsinnullu tamanut ulluulluni nuannersoq. Ullumikkut illorsuaq kusanartoq nunatsinni namminermi eqqaanilu pisuussutit uumassusillit piujuartitsinissamik tunngaveqarluni iluaqutigineqarnissaannik ilisimatuussutsikkut aallaaviusussaq atoqqaartissinnaanngorparput. Kiisami naammassivoq. Naammassisarlumi kusanarami. Oqaaseq Pinngortitaleriffik ukiut qulit matuma siornatigut eqqaaneqaqqaartalermat arlaannartaluunniit takorloorsimagunanngilaa suliffeqarfiup taamak kusanartigalunilu angitsigisumik illutaqarumaarnissaa. Nunatsinnut ulluuvoq pingaartoq aammalu Kalaallit Nunaata inuisa ukiorpassuarni pinngortitamut ataqqinnillutik aammalu minnerunngitsumik pisuussutaanik atuilluarlutik illersorneqarsinnaasumillu siunissaqartillugit atorumasaannik maannakkut periarfissamik ikiortissaqaleratta. Ilumut ulloq taanna februaarip 14-iat nuannaajallannartuuvoq. Pinngortitaleriffik ulloq taanna ammarneqarpoq takutsiarpagullu taamanikkut oqalugiartut ilaat. Maannakkulli ulluinnanngormat iserfigeqqaarparput torsuusarsuaq, tassani ulluni makkunani ammaannersiornermik atatillugu saqqummersitsisoqarpoq, saqqummersinneqarlutik qilalukkat maanna immikkut misissuiffigineqarsimasut, misissuiffigineqarnerat inunnik tamanit paasineqarsinnaasunngorlugu taamaalillugu takusinneqarsinnaasunngortillugu. Nivinngarneqarsimanera pissutigalugu qilalukkap tuugaava tamannguanut satellitikkut aallakaatitsissut ikkunneqarsimavoq, soorunami tassani ikkussimaneq ajorpoq tunuanut ikkussimatinneqartarmat. Tassa taanna atorlugu maanna avataaninngaanniit, tassa silaannarsuarminngaanniit paasineqarsinnaavoq qilalukkat ataasiakkaat taamatut ivertitsiffigineqarsimasut sumut angalasarnersut. Uani takussavarput Kirsten Rydalip nassuiaaneratigut qilalugaq aalajangersimasoq ataaseq ingerlaartoq takuneqarsinnaasoq. Una siullermik Canadap kangiatungaatigut ingerlaartoq takutippaa, maannakkulli takussavarput alla. Tassa nunatta sineriaata kitaata avannaata tungaatigut ingerlaartoq, maanna Upernaviup avannaata tungaatigut kujammut ingerlaartoq takusinnaavarput. Upernaviup avannaata tungaani utikattaaqqaarsinnarluni taava Upernaviup tungaanut aallarpoq. Upernaviup eqqaaniissinnarluni sukavilluni avammut aallaqaaq. Tassa ullormiit ullormut taamatut suatungaaniinnerat paasiniarneqarsinnaavoq satellittikkoorlugu. Taanna taamatut ingerlaarsinnarluni Qeqertarsuup eqqaa tikilerlugulu aallakaatitsiunnaarpoq. Aallakaatitsisut allat aamma takuneqarsinnaagaluarput, maannakkut una tassa Savissivik kujataata tungaaninngaanniit kujammut aallartoq takutsiarparput. Taavalu maanna isiginnaassavarput aamma allatut iliortoqarsinnaanera, tassa maannakkut atortorissaaruterpassuit atorlugit aamma paasineqarsinnaanngorpoq taakku malittarineqartut qanoq ititigisumut ingerlaarsinnaasut. Uani skærmimi takusinnaavarsi qilalukkat qernertat sisamat ingerlaarlutik aqqartarnerat puisarnerarlu tassani takutinneqartoq. Tamakku itisoorsuarmut allaat aqqartartut aatsaat iluamik paasineqalerpoq, tassami una atortorineqartoq 1000 meter tikillugit uuttortaasinnaavoq. Taakkulu qilalukkat ilaannikkut aqqaraangamik 1000 meter sinnerlugu aqqartartut paasineqarsimavoq. Uani qanillillugit tassa immikkut toornerit taakkuupput qilalukkat assigiinngitsut sisamat ingerlaarnerminni aqqartarnerannut takussutissat taamaalillutik takutinneqartut. Computer atorlugit taama isiginnaagassinneqarsinnaasinnarluta aamma saniatigut videokamera atorlugu isiginnaarsinnaalerpugut. Uani qilalukkat qernertap tuugaavata mannguanut ivertinneqarsimavoq assiliissut, videomik assiliissut. Tassani takusinnaalerparput puigaangat immaqa qaavata immikkut nuisarnera. Tassa anersaaraangat Tuugaava immaqaatigut nuineq ajorpoq. Arlaleriaqaluni taamaalilluni puisaqattaarpoq, qularnanngitsumik qasuerserluni. Arlaleriaqaluni puisarluni malugilaariarsiuk immaqaava maanna nuivoq tassa. Taassuma niaquata qaava kisimi nuisarpoq. Sinnera immaqa iluaniiginnarluni. Taamaalilluni arlaleriaqaluni aqqalaartarluni pueqqittarluni ingerlaqattaarpoq. Taavali kisianni naggataatigut itisuumut ingerlanera aamma takussavarput, tassa sivikitsuinnanngorlugu maanna takutinneqarpoq. Tassami tamarsuaq takutissagaluarutsigu minutsit 10 sinnerlugit taamaalioqattaarluta ingerlaarnera tamaat takutissagaluarparput. Maannali kisianni itisuumut aallarpoq. Tamanna takusinnaavarput tuugaavata qaqornera maanna annikilliartormat, tassa taarsuarmut samunga aqqartoq. Soorlu oqartunga aqqaraangamik kilometeri sinnerlugu allaat samunga aqqarsinnaasartut maanna paasineqarpoq. Tassalu taamatut tasamunga ingerlaarsinnarlutik puiartuaarnerat, qaammariartuaarnera aamma naggataatigut takutinneqarsinnaalluni. Isiginnaartutarraat. Soorunami taamatut paasiniaatitsinermi aamma assilissat allakkallu iikkannivinngarneqarsimasut takutinneqarput. Tassani aallakaatitsissut aammalu assiliissut qanoq tuugaami inissinneqarsimasut assilissamik takuneqarsinnaallutik. Aajuna pingaarnerpaaq immaqa tassa satellitsi qulaani nivinngarneqarsimasoq soorunami mikisuaranngorlugu. Tassa taassuma ingerlateqqittarpai skærminut tamatta isiginnaarsinnaasunngorluta. Oqarpugalu qatigaanut taanna ivertinneqartartoq aallakaatitsissut uani tassa takussutissaannartut uunga ivertinneqarsimavoq. Samani itisoorsuarmi taartuinnarmi sumiissorsiortarneq uani takutinniarneqarpoq. Qilaluga Qaqortaq tassani pisaqarniarsarivoq suluppaakkamik. Tassalu nipit assigiinngitsut marluk ingerlatillugit aalajangersimalluinnartumik paasisinnaavaa suatungaaniittoq. Uanilu qaamaninngorlugit taamatut maligaasat takutinniarneqarput, tassa pisaqarniaraangami atortorisaa immikkut uani malunnarluinnarluni. Tassa tassani takutinniarneqartut assigiinngitsut tamakkerlugu ataatsimut oqaatigissagaanni ukiuni makkunani qilalukkanik qernertanik qaqortanillu misissuineq annertooq maanna naammassiartuaarneqartoq soorunami ukiut tamaasa immaqa suli misissorneqarallartussaq, kisianni takussutissartaqalereersoq maanna misissorneqarsinnaavoq tamakkiisumik assullu paasinartumik inissinneqarsimallutik. Suluppaaq tassa taamaalilluni pisarineqartussanngorpoq, maannali pulaalaariartigu aalajangersimasoq inuk allaffimmini sulisoq. Allaffippassuit assut suliffigalugu nuannerunarput qaamersorsuugamik taavalu aamma isikkiviaqalutik immaqami Nuummi isikkiviginnerpaamik inissimavoq taanna Pinngortitaleriffik. Atortorissaarutit assigiinngitsut atorneqartut pingaarnersaraat soorunami una skærmi taakku atorlugit maanna sulisut ingerlasariaqartarput pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnarmammi. Suliassat assigiinngitsut tamarsuisat maannakkut taagorsinnaanngilagut, kisianni ukiut ingerlanerini qularnanngitsumik nunatsinni pisartussat assigiinngitsut tamaani sammineqartartut eqqartorneqartarumaarput, soorlu uani takusinnaavarput timmissanut ilisimatooq maanna atorfineqqammersimasoq. Taassuma maanna eqqartorpai Islandimi qilanngat pillugit allaatigisimasaq Islandimiutut allanneqarsimasoq. Tassa tamakku aamma nunatsinni soqutiginaateqarmata soorunami eqqartorneqartarput aamma qularnanngitsumik siunissami nunatsinni pingaaruteqartut assigiinngitsut annertunerusumik eqqartorneqartarumaarput timmissanut tunngassuteqartut ingammik neriassanut tunngassuteqartillugit. Taamatuttaaq aamma uumasut nunamiittut nerisartagaat assigiinngitsut misissorneqarput, tassa uani naasut nerisarineqartut qanoq atorneqartarnersut nassuiarneqarlutik. Taamatuttaaq aamma assigiinngitsorpassuarnik maanna misissuisut maannakkorpiaq eqqartorsinnaanngilagut. Hej, hej. Nå, her er Naturinstituttets aktivitetsprogram for 1998. Der står om alle de arbejdsopgaver, vi har tænkt os, vi skal lave her i 98. Kikuat Kirsten oqaluttuuppaanga maannakkut aajuna aatsaat saqqummersoq. Tassa 1998-imi suliassat suunersut tassani allattorneqarsimapput. Takusinnaagassarput tassaavoq quppernerpaalussuusut ukioq manna taakku sammineqartussat. Pinngortitaleriviup aningaasat pisartagai atorlugit taakku tamarmik naammassiniarneqartussaapput, saniatigulli aamma avataatigut aningaasaliisut arlaqartut soorunami aamma ilanngussisimallutik. Tassa kisianni tassani ukioq manna anguniagassat tamarmik anguneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Lars, Lars. Goddag. Nå, hvad har I så for nogle planer? Har I nogle planer overhovedet for de næste par år? Jeg har set en aktivitetsplan for i år. Ja. Altså, udover vores handlingsplan for 1998, så har vi lavet en 1998-imi pilersaarusiutip saniatigut ukiuni tallimani pilersaarusiuteqartoq Claus Nygaard Pinngortitaleriviup pisortaa oqarpoq. Kisianni ajoraluartumik oqaatigisinnaanngilaa ilumut taakku pilersaarutit tamarmik piviusunngortinneqarsinnaassanersut, tassami aningaasaliisarneq apeqqutaalluinnarmat qanoq annertutigiumaarnersoq siunissami, kisianni neriuutigaa tamakku amerlanerpaartaat anguneqarumaartut uagullu malittariumaarpagut.